Hello guys, jotono phung kaham kha khlaino, jotono kaham tongmani hinwi khe chwngbo jotono kaham wngno. Watwi se kisa dubui dubui phai tong tabukno. Tokma masa bwsa khumpai nokho khe ta, hwnkhe mang maktham khe takhukni se nokhorwi bumai baksa berai tongkha hai hinwi. Tei mang maktham tongmano go kari kaphaimani kisa mairum rwi. Hwnkhe koita nokho ka chini toksa satta tei tinta rok bwswk jani nosto wngkhana bwtwi abo ang tonwi rwkha takhugo-no ma bwko bisingo bwsa rangna nai abo nainai bwrwi thwng kwrwi khe to kwrwi khibi rwano tangkhe waisa phuru. Omo hai khe tonwi no satungo tonwi nai, pura phatwi nokho bai bwsarok hai hinwi nai ang tonwi rwo ta ma nainai hamya khe ba khibi rwthwng ang aswk saimanya abtwi toktwi bising rokni kokrok. Hwnkhe tamo kisa saka thanganai ma tamo bokhorok motok rwkha. Manwi rok kisa, chara rwmani abo sejaknai wng tongma khe kisa seinai tabuk watwi jora bwla watwi hinkhe ba tabuk kisa seisin sarik suruk obo liya. Ta phung di borono ser bai ang hwnwi. Chai khibilai khe bwle. Hui kor sidi. Nahare o turkey rok hwnkhe tok bwsa kwtal kari kheno rwkthar lai o. Ei abo kwtal. Satta nokho ka. Yaling. Ita saka. Watwi dubui dubui. Hari. Mungkhe ani mwkhwtwng rogo rwnani, mwkhwtwng borokno. Mwkhwtwng ya just manwi yaphango phone rwi rwnai ta khum yaphang rok phone. Tamo? Ha? Hare. Ma lengo oro kama suri. Asugwi nagana swkang. Chaling. Motok jao kha nwng bwsak. Ha? Omo hwnkhe miya eko o jaga ha kwsari yani bagwi cement bostano sisi rinai khai rwbaikha. Eko yango o jaga khe lubiya kairwmani omo sebainani yang kosoi. Eko khe to mogodam kairwmani ai sari rwmani omo bo senai buduk swnam hai logwi tongbaikha. Hwnkhe o jaga hwnkhe milok kairwmani twsa achaiya. Bwchwlwi sa phaina phai khurui naima se. Bwchwlwi hamliya na abono bazar ni ma pai phinai. O jaga sobai kairwkha. Sobai abse o chakmara rok biyang jana achai phirikha. Bwchwlwi harok o ha o da tong sido. Hwnkhe kosoi katik. Hwnkhe kosoi phan haino. Tam kosoi rok bung maya. Hwnkhe kosoi katik. Hwnkhe sobai abo khe mankha. Hwnkhe yang baksa khum rok serbaikha. Hwnkhe ang tabuk o ha lukhlai kwlangjak. Galuk bai ni kwcham bai kwtal ha bai. Hwnkhe abono tabuk o oro da bai nai. Ordek dis dakha. Oro daui nai kaiganai hwnkhe. Oro soita ha dai pai khe tabuk manwi kaina gana oro. Mogodam no sina gana tang hwnkhe omo aswk khe jaga chikon bwla bungkha. Omo ser, sekang khe se borok torwi mansinai. Eni nai tabuk ser sinai watwi jora ba twi lwi ma rwnai ta. Sei gwnang tabuk khe. Ha kom kom no rwi rwkho tang hwnkhe. Ulo manwi hamya rok rwkha hwnkhe saka o ha rwphikha hwnkhe hani pungwi thanai, aboni bagwi ha kom kom no rwi rwgwrani baksa no phatwi thangbaikha. Satung watwi manjakmani hwnkhe romphuru rogo halok khlai phuru rogo phatwi baikha. Ang kaisa tau seganai duita duita khe rwnai ta. Mogodam aswk bara tongkha, omo jodi thwikha hinkhe baksa jaga rok o jaga seba nang ya khe jodi thwiya hinkhe omo amano tondiya, ama je jaga phano kaithani bondol jaga tongma ba hinwi narwgwi toni, narwgwi toniya jaga se kwrwi khe kaina phano. Tai omorok hwnkhe onyorok kaiyan chakmura rok hinwi narwgwi rijak o oborok. Tamo hinai peti da hinai. Omo sobai omono sena tongo, omorokno ma sewana. Tabuk omo hinkhe bosta o khlainai, ha o tonrwnai kaisa. Semano milok kaimani jaga o tonwi rwnai. Omo to dong sanwi tongbaikha. Omono tini no omono ma tonwi rwbainai. Guys, ani samung se pai bai drop wngkha, haikhe no watwi phairkha. O jaga ni no rwinai pharwi sibiri rwbaikha, tamo hwnkhe watwi twi ayangni dokhin gwlani phaikha hinkhe rwcharwinai sibai o harok hwnwi pharwi sibai ko. Dai rwbai mandrop hinkhe aborokno ayang gana ri rwbaikha, jate watwi sipra khe twi nangnai jatta hoi wngnani bagwi hinkhe koyekta manwi. Strawberry rogo harwi rwmani ko strawberry rok. Tai kaitor kwlangkha mwkhwtwng rok kainai thaikha hinkhe se santi wngnai. Kaitor rwbaikha tai tei kaisa phunukgani watwi twi yang siri twi phainai ni hai twi torwi thangkha. Iko chini komla aswk khe bwthai thaikha, bwthai mang simi tongbai se. No nukha, no nukbai khe sabai gedi. Iko bebak jaga ni bwthai. Omo khe puila paiphuru no thaijak ma mano omo. Omo tei duitara bwswk jani tongo. Omo khe ang nogo phainai bebak thapwi baimani. Iko kotor tongo, chikon tongo. Komla to thaijak tongma ba bisi chinta kwrwi. Hinkhe ani eko ta sobita tongmani bo thaikha, aphuru bubar tongmani eko. Manwi rok kai eko je jaga phano kai, kai hinkhe pai phano kaikha, niji nogo phano bwchwlwi tongmani kaikha hinkhe thaikha hinkhe je bwkha o santi ma hai sanani moton ya, santi mano hai ta eko sobita. Ek, dui, tin, char, pas, soita, soita thaikha. Bai ani jotesto buphang chikonsa soita. Pura paino paiya, abo simi uansugwi tongo ang. Watwi bangwi tongsuka. Hwnkhe guys, tini ni vlog o jaga no mwthak tini mwkhwtwng rok kaimani. Tai oino vlog bai thepaliya. Kaimani theke. Kaisa paithak jora o jaga no mwthak langsino. Hwnkhe tini vlog bahai wngbaikha comment khlai sabai di, norok comment khlai hwnkhe bwkha srango tei vlog rok khlainani muchungo. Time maya phano time rwnani chesta khlainani je swk mansak ang. Hwnkhe kwtal vlog o norok bai teisa malainani je kwtal nai tongnai rok je ani channel no ta poito subscribe khlai rok kisa subscribe khlai di hwnkhe jotoni bagwi no tata bye bye.